«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Лоб. Маңлай. Узкий лоб. Тар маңлай. Глава Башкирии назвал узколобыми людей, выступающих против объединения Башгу и Угату. Башду һәм Өдәтуҙы берләштереүгә ҡаршы сығыш яһаусыларҙы Башҡортостан башлығы тар маңлайлы кешеләр тип атаны. Глава Башкирии назвал узколобыми людей, выступающих против объединения Башгу и Угату. Башду һәм Өдәтуҙы берләштереүгә ҡаршы сығыш яһаусыларҙы Башҡортостан башлығы тар маңлайлы кешеләр тип атаны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».